Ježeva molitva. U gustoj vlažnoj šumi živio ježić Bodežić. Bio je osamljen i tužan, umišljao kako je ružan, a naravda mu je teška. Jako je čeznuo za prijateljima, kad je priželjkivao družicu, možda neku zgodnu ježicu. I jednog je dana, šunjajući se po stazi, upoznao ježicu Bježicu. Hoj, svijet je sad moj, pomislio Bodežić i prikučio se Bježici što je mogao bliže. Ali jao, preblizu je stao, pa je izbo svojim bodljama. Oh, žao mi je, pokajnički uzviknuo, ali ježica Bježica sklupče se od straha i otkotrlja u svoju duplju. Bože moj, zamoli Bodežić. Ukloni mi bodlje i podari mi krzno meko i lijepo, kao u lisice, da ježici Bježici ne bodem lice. Sav u suzama Bodežić zaspi. A ujutro gle, sjajno krzno, riđe i meko poput svile, prekrilo mu leđa i glavu. Lijep li sam, pomisli Bodežić. I nježan, poput vate. Uputi se stazom, diveći se sebi, grmlju što se grana i cvijeću što cvate. Ali jao, lovci na lisice spaze riđe krzno, te trg za njim da ga upucaju. Jedva skloni živu glavu u duplju i zaplače. Ne valjaju, Bože, ni bodlje ni krzno. Daj mi gole kože, kao što imaju žabe. I ujutro gle, cijela koža gola kao u žabca. Sav sretan, Bodežić ispuže iz duplje i krene kroz šumu. Ususret mu došla ježica Bježica. Hej, kamo ćeš, Bodežiću, tako golišav, nasmije se Bodežić. Baš sam te želio sresti. Ozarena lica, Bježica pritrči Bodežiću i prilijepi mu pusicu. Ali jao, umjesto sreće, bol i kapljica krvi na srednjuške. Bježici se srce stislo. Htjela je radost, a ispala tuga. Ranjene njuške, vrati se Bodežić u duplju i zaplače. O Bože, nikad sam gole kože ne valja. Daj mi perje kao u ptice krilatice, tad neću bosti. I neće me bosti, neće me loviti zbog krzna. I ujutro gle, leđa mu se osula perjem šarenim, dugim i masnim kao u pauna. Bravo, ovo je baš pravo, zacvrči Bodežić, pa istrči iz duplje. Debele kaplje kiše kliznuše s neba i za tren natopiše svu šumu. Staza učas posta teško gusto blato. Ništa zato, mišljaše Bodežić. Kad se perje osuši, otrće se blato. Ali jao, ni sutra, ni preko sutra, blato ne otpade s perja. Skorilo se i postalo teško i kruto, kao čelični viteški oklop. O Bože, plakaše Bodežić u mračnoj duplji. Zašto da te molim? Ne znam više, daj mi što daš. Što ti misliš da je za me najbolje? I ujutro gle, osuo se Bodežić opet svojim sjajnim, oštrim bodljama. Okljevajući, krenu k duplji ježice Bježice. Dobro jutro, Bodežiću. Napokon izgledaš kako i treba da ježi izgleda. Razveseli se ježica i priđe mu. Ne prilazi, ubošću te. Tužno će Bodežić. Ma ko je šta? Nasmije se Bježica. Znaš, i nije ti to neka mudrost. Stvar ti je u tomu da ne stojimo preblizu da se ne ubadamo, a ipak dovoljno blizu da razgovaramo, da se smijemo i jedno drugo grijemo. I od tog trena ježić je Bodežić postao sretan i prijateljevao s ježicom Bježicom, a koliko mi je poznato, još uvijek se vole. Prošetaš li šumom i spaziš dva ježa kako zajedno stazu gaze, znaj, to su zacijelo ježić Bodežić i ježica Bježica. Smiješ ih promatrati, ali nemoj im smetati. Nemoj im se u razgovor petljati. Možda su u šumi, a koga briga sad?